Nyob zoo kuv ib me tsoom phooj ywg hmov thiab tshua, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, txhua txhua leej txhua txhua tus. Zoo siab hnub no kuv Pheej Muas npaj tau ib zaj neej neeg los yog sab sij huam yuav coj los piav ua ntu nrag lus rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd zaj neej neeg ntawm no muaj lub npe hais tias vim nkoj Hmoob ntu me nruab nrab, kuv thiaj ua neeg lwj siab npaum nkaus ib tug neeg npab, muab los ntawm ib tug txiv ntxawm nyob teb chaws Amelikas. Nws kuj hais tias kom kuv muab piav ua ntu nrag lus rau saum huab saum cua rau peb ib co me tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab ho ua kev kawm. Yog li ntawd kuv yuav muab piav, nej nrog kuv mloog thaum xub mus txog thaum xaus seb nkawd txoj kev hlub, nkawd qhov me vwm qhov me npab ntawd yog dab tsi. Yog li ntawd nej nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus seb zoo li cas na. Ntxoov Xeeb kuj yog ib tug tib neeg tsim txiaj, ua hauj lwm kuj tau raws li lub siab nyiam thiab siab xav. Ntxoov Xeeb kuj muaj poj niam me nyuam vaj tse khov kho. Ntxoov Xeeb ua hauj lwm ib lub hlis twg Ntxoov Xeeb kuj tau li ntawm 4000 tawm. Yog li ntawd lub sij hawm Ntxoov Xeeb mus hauj lwm, Ntxoov Xeeb tsis nco qab ceev faj lawm. Ntxoov Xeeb mus hauj lwm thaum twg lub sij hawm twg so, Ntxoov Xeeb muab Ntxoov Xeeb lub foos coj los mus saib txog cov hluas nkauj tso duab toj siab. Yog li Ntxoov Xeeb kuj muab saib mus saib los, nyab cas pom ib tug ntxhais tso tau daim duab luag ntxhi thiab ntsia zoo li yog Hmoob tiag tiag, mus thaij rau hauv tej liaj tej teb, hauv vaj hauv tsev los yog zoo nkauj rhib, loj pham phoob dawb paug luag ntxhi xwb. Ob, Ntxoov Xeeb lub siab txawm fav lawm lauj. Ces Ntxoov Xeeb kuj txawm muab xov tooj coj los ntaus nws tus naj npawb nws tus foos. Hu los ces tus hluas nkauj ntawd kuj teb thiab tau nrog Ntxoov Xeeb txuas lus. Ob, ua mus ua los tham mus tham los tau ob peb hnub lawm, Ntxoov Xeeb kuj txawm qaug txoj kev hlub thiab. Thaum xub thawj Ntxoov Xeeb xav hais tias Ntxoov Xeeb tham nws es dag ua si xwb. Tiam sis Ntxoov Xeeb twb tsis paub hais tias nws yog tus dag Ntxoov Xeeb ntag. Ces Ntxoov Xeeb tham mus tham los, Ntxoov Xeeb kuj tau vwm rau tus hluas nkauj ntawd lawm. Yog li ntawd, Ntxoov Xeeb niaj hnub mus hauj lwm los niaj hnub tham txog tus hluas nkauj ntawd xwb. Tus hluas nkauj ntawd lub npe hu ua Cib. Cib muab daim duab ntawd coj los tso rau hauv hais tias yog Cib. Tiam sis tus hluas nkauj ntawd nws muaj nws ib tug cov duab ntawd lawv txiav coj los rhom rau xwb. Yog li ntawd, tus poj niam ntawd nws twb muaj txiv lawm, nws twb muaj txiv lawm na, nws twb ua lub neej khov kho lawm, nws twb muaj me tub me nyuam txog plaub tsib tug lawm. Tiam sis vim txoj kev txom nyem, nws thiaj li mus nrhiav cov duab nyob hauv toj siab nyob hauv qhoj coj los tso ua duab toj siab, ces muab tus poj niam ntawd tus foos mus tso rau hais tias yog Cib tus na. Ces lub sij hawm ntawd lawv tseem nyob rau yav npab noj me ntsis. Ces Ntxoov Xeeb nrog tus poj niam ntawd tham hais tias yog Cib. Ob, tham mus tham los tos muaj ob hnub peb hnub, Ntxoov Xeeb kuj hais tias ntshe tsam yog dag xwb. Yog li Ntxoov Xeeb kuj hais tias kom nws thaij ob peb daim duab mus rau nws saib ntxiv. Ces Cib kuj hais tias, kuv tsis muaj lub foos ntawm tes na, kuv tsis muaj lub foos tham pom ntsej muag na, tsis muaj Facebook na, tiam sis kuv muaj lub foos es tham ntawm tes hnov xwb. Ces yog kom kuv xa duab tuaj rau koj no ces muab koj tus P.O. Box, koj lub P.O. Box rau kuv, es kuv mam li mus thaij tso kuv mam xa tuaj rau koj saib. Ces Ntxoov Xeeb kuj, yog li ntawd no no ces koj tsis muaj foos es tham pom ntsej muag, es yog hais tias muaj lub foos es tham hnov xwb no no ces kuv muab kuv lub P.O. Box rau koj tso, koj thaij duab xa tuaj rau kuv saib, koj xa kom duaj na, es kuv pom koj lub ntsej muag thiab koj tus kheej kom tag. Vim thaum koj tso ntawd koj tso txij ntua koj lub duav ntawd saud xwb, ces kuv pom koj tus kheej tsis tag, ces kuv xav pom kom tag koj tus kheej. Ntxoov Xeeb zaj xav hais tias kom nws thaij kom tag kom pom kom tseeb, es yog tus hluas nkauj ntawd tiag tiag lauj no ces Ntxoov Xeeb yuav ua raws li Ntxoov Xeeb lub siab nyiam thiab siab xav no. Ces Ntxoov Xeeb hais rau nws li ntawd ces Cib kuj teb hais tias yog koj yuav kom kuv xa tuaj sai li koj hais no ces yuav yog xa duaj xwb. Yog thaum xa duaj lawm no ces kuv tsis muaj nyiaj na. Ces yog koj hlub thiab hmov thiab tshua txog kuv, es koj ho nyiam kuv es kom kuv xa duab tuaj koj saib no no ces koj yuav tau pab me ntsis nyiaj rau kuv es kuv mus thaij duab tau no ces kuv yuav muab xa duaj rau koj no los kuv thiaj muaj nyiaj xa. Ntxoov Xeeb kuj xav hais tias tas tseeb tus hluas nkauj no kuv nyiam tag npaum no. Yog li ntawd kuv xa nyiaj mus rau nws kom nws xa tuaj rau kuv saib seb yog tiag los dag os, ho zoo li cas tiag. Ces Ntxoov Xeeb kuj teb nws hais tias, Cib, yog li ntawd no ces kuv xa 50 dollar rau koj na. Kuv xa 50 dollar rau koj hnub no. Kuv tawm hauj lwm lawm hauj lwm no ces kuv mus xa rau koj. Kuv mus xa rau koj es koj ntas npav paj tuas thiab xav muaj nus qhua li cas es muab rau kuv, kuv thiaj xa tau rau koj thiab koj lub npe hu li cas tiag no ces Cib kuj teb hais tias, Kuv yeej hu ua Cib no na, kuv yeej hu ua Cib. Ho peb xav muaj nus qhua no no ces peb tuaj nyob ntawm no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tseem nyob rau yav toj siab deb deb tshaj no thiab ces peb xav muaj nus qhua ces nyob pem lawv. Ces kuv tuaj nrog kuv tus nyab thiab tus nus nyob ntawm lawv lub zos no xwb. Ces yog li ntawd kuv nqa tau nais npav paj yas tuas tuaj xwb, es kuv muab kuv nais npav paj yas tuas, lej npav paj yas tuas rau koj no ces Ntxoov Xeeb kuj tias, Yog daim koj ces haj yam zoo mas no ces muab tus lej npav paj yas tuas tag lub npe tag rau Ntxoov Xeeb. Ces Ntxoov Xeeb tias, Yog li ces wb tham li no, ib pliag kuv lawv hauj lwm tso kuv mus xa nyiaj rau koj, es koj thaij duab kom pom peb daim na, ib daim mas yuav tsum yog pom koj tus kheej txav los kom ze, thaij kom ze zog, es txawm pom txij lub yav cev ntawd rau saud los yog hauv siab saud xwb los tsis ua cas. Ho muaj ob daim mas yuav tsum thaij kom sawv ntsuag pom tag koj tus kheej na, xa tuaj kuv saib. Ces Cib kuj tias, Aw, ua li ntawd mas no ces nkawd txawm tua foos lawm. Ces Ntxoov Xeeb mus hauv chaw ua hauj lwm, ua hauj lwm tiav. Ces Ntxoov Xeeb los ces Ntxoov Xeeb mus no faj tau 50 dollar rau Cib. Ces tias sau ntawv thiab kaw me ntsis lus rau Cib tias, Kuv xa nyiaj rau koj lawm, kuv muab thaij daim ntawv ntawd thiab tus lej nyiaj ntawd tso rau hauv lawm na, es koj mus saib saib puas pom. Kuv muab xa qhob qhuam rau koj lawm, es koj mus saib seb tus lej nyiaj ntawd yog koj pom no koj teb tuaj rau kuv, koj hu tuaj rau kuv no ces ib me pliag muab xa qhob qhuam ntawd los ces mas no zoo nkaus tsis pom ntev tsawv tsis pom teb tuaj ces Ntxoov Xeeb kuj txawm hu kiag los, Kuv twb muab tus lej nyiaj rau koj lawm, koj no puas pom? Tib kuj tias, Kuv tsis tau mus tshawb thiab kuv tsis pom li na, kuv tsis paub ua tej koj na. Yog li ces koj muab ntawv coj los sau, koj muab ntawv coj los sau, kuv muab tus liaj nyiaj rau koj. No ces Cib muab ntawv coj los sau tsuag tag nrho ces tus liaj nyiaj li koj na, koj pes nqa tau koj qhia kuv. Tuaj ntawm lub zos ntawd tuaj mus nqa nyiaj rau hauv nroog qhov chaw nqa nyiaj mas yuav tsum tuaj li ib xuab moos tawm thiaj tuaj txog hauv nroog. Yog li ntawd kuv muab sau tas cia li no tso, kuv mam li tuaj mus nqa no ces ua li ntawd na, es kuv mus tsev lawm, koj mus nqa tau li cas koj hu kuv no xwb ces Ntxoov Xeeb txawm mus tsev lawm. Ces Cib paub hais tias tau tus liaj nyiaj ntawd lawm lauj no ces tau kiag tus liaj nyiaj ces Cib cia li tuaj mus nqa kiag nyiaj. Nqa tau nyiaj los txog no ces Cib cia li rov qab mus rub tus hluas nkauj ntawd cov duab thaij sawv ntsug thaij pom tag tus kheej li cas. Mus rub tau los lauj no ces rau hauv lawv qhov rub tau los lauj no ces lawv, Cib tias kom muab thau coj los ntxuav, thau coj los ntxuav tso muab xa mus rau lawv saib no ces, o, lawv muab thau tau los tag ces lawv muab coj mus ntxuav tag ces Cib txawm muab coj mus xa hauv P.O. Box xa mus lawm. Ces xya hnub xwb na txog ntua tim Ntxoov Xeeb lawm ces Ntxoov Xeeb muab coj los saib ces, o, tseem zoo nkauj tshaj thiab tseem haib tseem pom khav mas zoo siab tshaj, ncej puab mas loj dawb paug ho. O, tej tug me zoo nkauj rhib luag nyav xwb lauj, mi chom cees xwb. O, Ntxoov Xeeb nyiam heev lawm na npam no na. Zoo siab, yog li ntawd ces kuv txaus siab yuav koj ua kuv tus poj niam lawm. Cia kuv yuav koj los ua kuv tus poj niam na no ces Cib kuj hais tias yog koj txaus siab yuav kuv tiag, koj hlub kuv tiag ces tau kawg los mas. No ces nkawd txawm sib tham li ntawd tau muaj ib vij ntxiv. Ces npam no mus hauj lwm los Ntxoov Xeeb yeej hu taj loj los rau Cib. Ho mus qhov lawb kiag hauj lwm los los yeej hu taj loj los txog cuav kuaj txog hauv vaj hauv tsev. Ces ua ua li ntawd ces pheej nyiag xa nyiaj los tag zog los rau Cib. Ces ua li ntawd ces Ntxoov Xeeb tus niam loj kuj hais tias Ntxoov Xeeb, koj mus hauj lwm ib lub hlis no twb tau 4000 tawm na, ua cas kuv muaj pom koj rho koj cov nyiaj los mus siv no ua cas zoo nkaus tsis muaj rau peb siv li, zoo nkaus rau twg tag lawm no hais rau Ntxoov Xeeb ces Ntxoov Xeeb hais tias muab rho mus rau ub rau no, muab coj los siv ub siv no ces tag lawm xwb. Ces Ntxoov Xeeb thiab Ntxoov Xeeb tus poj niam nkawd txawm sib tshom heev lauj, sib tshom sib tshom sib tshom sib ua sib ua ces npam no Ntxoov Xeeb xav hais tias, o, yog li ntawd tus poj niam no phem npaum no thiab ua ntau yam li no lawm ces kuv lub siab lub ntsws nyob rau Cib tag nrho lawm xwb ces puas chawj lauj, cia kuv mus Nplog teb kiag, kuv mus Nplog teb kiag mus ntsib no Cib seb Cib nyob rau qhov twg no ces niam loj kuj xav hais tias yog Ntxoov Xeeb tseem los rau teb chaws Nplog no thiab ces nkawd lub neej haj yam yuav puas. Yog Ntxoov Xeeb yuav los xwb xwb thiab cuaj kaum yuav niam yau xwb es tham tsis ntshai rau Ntxoov Xeeb poj niam paub li lawm no no ces xa nyiaj los Ntxoov Xeeb poj niam yeej hais tsis tau li lawm no no ces Ntxoov Xeeb yuav tsum muab Ntxoov Xeeb tus poj niam nrauj tso. No ces thaum Ntxoov Xeeb nkawd sib tham li ntawd ces Ntxoov Xeeb hu los rau Cib ces hais rau Cib hais tias, Cib, koj puas nyiam thiab puas hlub kuv tiag tiag? Yog koj nyiam thiab koj hlub kuv tiag tiag, koj ua ib tug niam tsev zoo rau kuv, kuv yuav nrauj kuv tus niam loj tso kuv yuav los yuav koj, tos koj tuaj nyob teb chaws Amelikas no. No ces Cib kuj hais tias, kuv yeej hlub koj tag siab tag ntsws, kuv yeej ua tau txhua yam, kuv yeej yuav tsum yuav kom tau koj xwb, vim kuv tsis xav yuav tug kav tug thiab. Yog li ntawd ces koj yuav tsum nrauj koj tus niam loj los yuav kuv na. Kuv tuaj yeem tag nrho 110 tsav rau koj tag nrho, kuv lub cev nkauj xwb muab rau koj tshawb ywj siab, nyob li pluas mov koj xav noj tus twg koj noj koj. No ces Ntxoov Xeeb lub siab fab thiab, tsis nco txog yus lub neej lawm lauj. Ntxoov Xeeb txawm mus los muab Ntxoov Xeeb poj niam nkawd sib cam sib cam sib ceg sib ceg ces Ntxoov Xeeb txawm mus muab hu kwv tij tuaj hu neej tsa tuaj ces, tam sim no los Ntxoov Xeeb poj niam tsis kam yuav Ntxoov Xeeb lawm. Ntxoov Xeeb ua neeg lwj neeg liam tsis zoo lawm thiab. Ces Ntxoov Xeeb cia li muab Ntxoov Xeeb tus niam loj nrauj tag. Ces cov me nyuam ces cov ntxhais no ces muab tso nrog Ntxoov Xeeb poj niam, cov tub no no ces tso nrog Ntxoov Xeeb nyob. Ntxoov Xeeb muaj peb tug tub ob tug ntxhais xwb. Ces muab nrauj tag, ces npam no Ntxoov Xeeb niaj hnub mus hauj lwm, ces Cib hu hais tias tam sim no koj nrauj koj tus niam loj tag lawm ces koj txiv, yog koj hlub thiab hmov thiab tshua thiab koj hlub kuv tiag tiag, koj yuav tsum tsim txhob pub kuv mus khwv, txhob pub kuv mus ua liaj ua teb na. Tso tam sim no kuv xav hais tias kuv yuav mus ib lub hab ci nqaij, muaj ib lub hab ci nqaij tso, es kuv thiaj tsis tau khwv khwv thiab, thiaj tsis tau mus tiv tshav tiv nag, kuv thiaj tau paj ntsig. Koj ua txiv, koj xav li cas kuv me has nis no rau Ntxoov Xeeb. Ces Ntxoov Xeeb xav xav ces Ntxoov Xeeb tias, yog koj yuav ua li ntawd los kuv yeej hlub thiab tshua txog koj kawg. Ces yog li ntawd ces kuv pes yuav ib lub hab rau koj ci nqaij muag rau cov neeg mus ua liaj ua teb xwb yom. Ces no ces Cib kuj hais tias ua li ntawd, kuv xav kom ua li ntawd no. Koj ua txiv seb koj xav li cas, yog koj pub kuv ua ntawd ces kuv ua li ntawd. Yog li lub hab ua ci nqaij ntawd thiab txhua tsav txhua yam tsim ntawd yog tos tas nyiaj npaum cas? Ces Ntxoov Xeeb nug li ntawd ces Cib kuj txawm teb hais tias, ci nqaij, lub qhov cub ci nqaij ntawd mas yuav yuav lub loj coj los ci kom loj, ho ua ib lub niag hab thiab, mus yuav nqaij thiab, mus yuav nyuag khoom noj khoom haus thiab nyuag dej qab zib puas tsav puas yam coj los tso rau hauv es muag, es thiaj ib qho ntxiv ib qho, koj thiaj tsis tau pab kuv heev, koj pab kuv ib teg xwb ces cia ntev mas pab ib lwm. No ces muab koj sim muab coj los laij seb raug nyiaj npaum cas no ces Cib muab coj laij laij tag Cib tias raug 3,000 dollar. No ces Ntxoov Xeeb tias 3,000 dollar tsawg phav dollar los yog ua rau koj ces kuv yeej txaus siab, tiam sis koj yuav tsum ua kom tau na. Kuv xa nyiaj rau koj, koj mus ua kom tau na. Cia kuv mam mus rho nyiaj, mus rho nyiaj coj los xa rau koj tso, koj pem ua kom laib, koj thiaj tsis khwv khwv heev, kuv hlub hlub koj. No ces Ntxoov Xeeb nkawd txawm sib tham ntawd lawm lauj, sib tham sib tham ces Ntxoov Xeeb hu los txog los nrog nws tham los Ntxoov Xeeb hais txog txoj kev sib ua saum txaj saum chaw los cas Cib ua tau txhua tsav txhua yam raws li Ntxoov Xeeb lub siab nyiam thiab. Ntxoov Xeeb hais tias tam sim no kuv tus noov tawv heev lawm, es hle koj daim tiab es kuv muab tsij rau koj lub a lais, es koj hlub kuv no ces muab tsij rau hauv es koj ntsaj kuv mloog. No los Cib ua tau txhua yam li. Yog li ntawd koj sim kov koj lub a lais es rau kuv mloog es saib nrov zoo li cas no los Cib yeej ua tau txhua yam rau Ntxoov Xeeb li. Ces ua ua ces Ntxoov Xeeb ntseeg heev lawm lauj. Ces Ntxoov Xeeb hais tias yuav lub foos kom tham nkawd sib pom no los Cib hais tias yog koj yuav lub foos ntawd rau kuv no ces seb koj puas khib kuv xwb lauj. Yog koj khib kuv no mas koj tsis tham yuav lub ntawd na, rau qhov kuv taab kiag kuv daim duab, taab kiag koj daim duab rau ntawd thiab kuv thiab rau koj rau ntawd los yeej yuav tsum muaj phooj muaj ywg lawv pom hauv Facebook ces lawv yuav tsum ej kuv. Ces ib pliag lawv pom kuv ces lawv tuaj nrog kuv tham, lawv tuaj nrog kuv nyob ces koj nyob deb, lawv nyob ze lawm, lawv tuaj nrog kuv tham lawm ces thaum ntawd kuv nco koj tuaj lawm tej zaum kuv ho ua tej yam tsis zoo rau koj ces ntshe ib lub neej yuav puas thiab. Yog li ntawd ces puas chawj cia kuv siv kuv lub no xwb es tsis muaj leej twg paub ces koj thiab kuv wb thiaj sib paub xwb, wb thiaj li tau tham li no ywj siab xwb. Yog koj cia li ntawd ces ib pliag muaj neeg tuaj pom kuv tuaj paub kuv, lawv ho txeeb kuv lawv ho tham kuv li ub no lawm ces thaum ntawd cuag li kuv ho yuav dag koj. Ub, hais ces ub, Ntxoov Xeeb kuj ntseeg thiab lauj, ntseeg Cib thiab lauj. Ua li cas los tsis yeej Cib lauj no ces, yog li ntawd ces puas chawj ua li ntawd los ua li ntawd. No ces Ntxoov Xeeb xa tau 3,000 nyiaj ntawd los rau Cib. Ces Cib muab cov nyiaj ntawd coj los khaws cia xwb, siv pua puav xwb. Cib cia li mus thaij lawv ib lub hab ci nqaij, cia li mus thaij lawv no muag nqaij ua tau ib lub tsev zoo zoo, Cib mus xyuas seb lub hab twg es zoo nkauj thiab ci tau nqaij loj no ces Cib cia li mus sawv ntawd. Cib cia li mus sawv ntawd ces Cib li thaij ib daim duab. Thaij daim duab no mas xa mus rau no Ntxoov Xeeb, tiam sis tsis pom Cib daim duab nyob ntawd, tsuas pom lawv lub hab thiab Cib hais tias tam sim no kuv nyob qhov no kiag, kuv thaij lub hab rau koj saib na no rau Ntxoov Xeeb xwb. Ces Ntxoov Xeeb muab saib tag Ntxoov Xeeb tias, ua tau tiag las yog no ces Ntxoov Xeeb kuj nkawd sib tham sib tham sib tham ces tau muaj li ib ob lub hlis ntxiv, ces yog lub niag caij yuav txog 30 thiab. Ces Ntxoov Xeeb hais tias yog li ntawd kuv los saib koj, kuv los saib koj, kuv los yuav koj no ces Cib kuj tias yog li ces koj kuj txawm los, koj los los saib kuv los yuav kuv mus ua koj tus no ces Ntxoov Xeeb tias kuv npaj tiag, kuv npaj tam sim no mus txog lub ib hlis ob hlis ntuj no ces kuv los tiag, rau qhov tshuav ib hlis thiab ob hlis xwb ces nej noj peb caug tim nej lawm no ces Ntxoov Xeeb kuj tham li ntawd ces Cib kuj hais tias yog koj yuav yuav kuv no ces hnub ib kuv niam tuaj saib kuv thiab kuv txiv tuaj saib kuv tus nyab thiab tus nus peb ntawm no. Ces kuv yeej qhia rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias yog muaj koj lawm, koj yog los tus vauv, koj yeej hlub koj pab kuv kawg, txhua tsav txhua yam koj tsim lub hab no koj tsim rau kuv xwb. Kuv hais rau kuv txiv ces kuv txiv tias ib leeg nyob ib qho deb deb, yog hais tias nws nyiam thiab hlub koj tiag tiag no ces kom no tsis txhob ua nyuaj tso, muaj ib qho nyiaj coj los qhaib koj, es kom vauv muaj ib qho nyiaj coj los qhaib koj tso thiaj li ua kev sib ntseeg siab. Ces qhov no yog phem ntawm Cib xwb, Cib hais ces Cib txiv thiab Cib niam nkawd tuaj hais li ntawd no ces Cib hais rau Ntxoov Xeeb ces Ntxoov Xeeb kuj xav hais tias, Ub, yog li ntawd niam thiab txiv lawv hais li ntawd ces lawv yeej hlub lawv yeej txaus siab rau kuv lawm tiag no no ces ua li ntawd los ua li ntawd es niam thiab txiv nkawd yuav li cas, nkawd tsuas yuav peb phav xwb, es nkawd tsis sau ntxiv lawm, es tsuas yuav txij ntawd xwb. Tiam sis niam thiab txiv nkawd txom txom nyem, nkawd tsis muaj dab tsi niaj hnub mus ua liaj ua teb xwb, nkawd xav yuav ib lub liaj xav mus nrau ib lub pam ntses thiab no lauj. Ua li koj ua txiv koj xav li cas? Lwm hnub koj tos tau kuv mus lawm, es tshuav niam thiab txiv nkawd txom txom nyem, es wb kav tsij tsim tam sim rau niam thiab txiv nkawd. Ho me Has Nis, kuv me koj txiv, tus me neeg siab zoo hais ub hais no, kuv hlub koj npaum ub npaum no Ntxoov Xeeb ces Ntxoov Xeeb cia li npab lawm thiab lauj. Ces cia li yuav li Cib hais thiab lauj. Ces Ntxoov Xeeb xav Ntxoov Xeeb tias, Ub, yog li ntawd no tam sim no kuv cov nyiaj hauv npeej tshuav li 30 phav xwb, tshuav 30 phav xwb no ces yeej qhia tag siab tag ntsws rau Cib lawm, lub neej thiab txoj sia qhia tag nrho rau Cib lawm. Ces Cib hais tias, Nyob ntawm koj ua txiv, yog tias koj hlub kuv tiag tiag ces koj yuav tsum hlub kuv niam kuv txiv thiab no ces Ntxoov Xeeb xav xav ces Ntxoov Xeeb tias, Yog li yuav nyiaj npaum cas? Kuv txiv nkawd hais tias yog muab laij tag nrho, yuav lub liaj ntawd yog 10 phav, ho nrau lub pas ntses ntawd yog thiab ua ib lub tsev rau niam thiab txiv nkawd nyob tag 5 phav thiab. Ces 15 phav ces ntxiv 3 phav koj qhaib kuv thiab ces yog 18 phav. Ub, yog li ntawd koj ua txiv koj ua puas tau mas? Yog koj ua tau no los koj li ua. Kuv xav hais tias koj yuav tau pab kuv rau qhov kuv niam kuv txiv yug tau kuv ib zaug xwb. Kuv tuaj nrog koj nyob tim koj lawm ces tsis muaj leej twg saib niam thiab saib txiv thiab saib cov yau tag nrho, yuav tau tsim ib qho rau lawv kom lawv txhob mus ua liaj ua teb hlub tej laus thiab. Hais ces Ntxoov Xeeb kuj npab lawm thiab lauj, Ntxoov Xeeb tsis ntseeg leej twg li lawm, ntseeg Cib ib leeg tuag nthi lawm xwb. Ces Ntxoov Xeeb mus rho tau Ntxoov Xeeb cov nyiaj tag nrho los. Ces Ntxoov Xeeb hais tias, Yog li ntawd no ces ua li no, kuv muab los yog 20 phav, kuv muab 20 phav no ces kuv muab 2 phav rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd tau mus yuav noj yuav haus, thiab mus ntiav neeg tuaj nrau lub pas ntses ntawd rau kuv txiv nkawd, saib tu tsiaj tu txhuv rau ntawd es kuv txiv thiab kuv niam nkawd thiaj tsis txom nyem. No ces Ntxoov Xeeb cia li xa kiag 20 phav los lauj, xa kiag 20 phav los ces coj los txog ces Cib tib leeg qiav thiab xwb ntag lauj. Cib thiab Cib tus txiv nkawd qiav xwb ntag, nkawd lub neej ces coj los ua tau ib lub tsev koj, coj los ua tau lub tsev koj, yuav tau ib lub tsheb thiab. Tsheb mas tsis yuav tau thwb zoo, yuav cov thaj tsam li xya yim caum lab tej peb nyiaj Nplog no na. Ces ua tau ib lub nyuag tsev koj tham ma das nyob lawm thiab lauj. Ces npam no Cib twb tsis yog tham Ntxoov Xeeb tib leeg thiab xwb, Cib kuj tham Cib ib tug taaj haj thiab. Cib tus poj niam ntawd mas nws muaj peb lub xov tooj. Tus poj niam ntawd muaj peb lub xov tooj mas tham zoj zoj Ntxoov Xeeb ib me pliag zoj tus tod hu los lawm no ces, kuv me koj txiv, koj tos me ntsis, kuv niam thiab kuv txiv lawv nkawd hu tuaj lawm, tso kuv nrog kuv niam kuv txiv nkawd tham ob los tso, kuv mam rov qab nrog koj tham. No ces Ntxoov Xeeb kuj ntseeg tuag nthi, Ntxoov Xeeb tias ua li los mas yog niam thiab txiv nkawd hu tuaj rau koj no ces koj nrog niam thiab txiv nkawd tham tso, kuv mam li tua ntawm no ib pliag koj tham tas no ces wb mam tham dua. Ces Cib twb mus tham dua lwm tus lawm thiab xwb no na. Ces ua li ntawd ces Ntxoov Xeeb kuj poob nyiaj ntau tas zog rau Cib lawm. Ces Cib mas yog neeg muaj txiv ne, nkawd kuj tsim nkawd lub neej. Cib tus txiv los kuj tsis hais li cas, hais txog txoj kev ua niam txiv txij nkawm saum txaj saum chaw rau Ntxoov Xeeb los Cib tus txiv tsis hais li cas li no na. Ces npam no ua li ntawd tau ib lub hlis ntxiv, ces Cib txawm khwv kiag zaj phem dua tshiab tias, koj txiv, ces koj tsis txawj los na, los tsuag tsuag twb yuav txog 30 koj tsis los. Ntxoov Xeeb hais tias los los mas, kuv twb ua tau ntaub ntawv tag kuv twb yuav los, tiam sis tam sim no kuv tshuav 10 phav xwb, es yuav ua li cas? Cia kuv ua lub hlis no thiab lub hlis tom ntej ntxiv tso, thiab kuv mus ua hauj lwm lwm yam ntxiv tso kuv mam li tau nyiaj me ntsis ntxiv thiab yuav pib nyoog thiab tau coj los pab koj me ntsis. Ces Cib txawm hais no, koj txiv, koj txoj hauj lwm koj tsis tau ntau no no ces koj kuj txawm mus nrog lawv ua paj qaum ntuj, mus nrog lawv de xav ua paj qaum ntuj ntawd. Lawv cov de ntawd ib lub hlis no lawv twb tau txog xya yim phav tsib rau phav 10 phav tej ne. No no ces Ntxoov Xeeb kuj tias, mus los yeej laib kawg tab sis kuv mus qhov no ces plam kuv qhov no ne. Yog koj hlub kuv tiag tiag ces no koj kuj sau ntawv rau lawv hais tias koj mus xyuas kwv tij qhov no rau qhov no thiab koj twb los tim no koj twb los tau ib ob hlis ne ces lub hlis no koj kuj txawm mus de paj qaum ntuj li ntawd thiab tau nyiaj rau kuv tau siv thiab koj thiaj tau siv taug kev los thiab tau kis puav nyiaj rau kuv, tam sim no kuv tsis muaj nyiaj lawm lauj. No ces Ntxoov Xeeb kuj tias, yog li ntawd ces kuv tsis mus nrog lawv paj qaum ntuj, tsam ib pliag kuv mus ua li ntawd ces kuv plam kuv txoj hauj lwm ces kuv tsis muaj txoj cai tos tau koj. No ces Cib kuj tias, yog li ntawd ces kav liam no mas. No ces Cib thiab Ntxoov Xeeb kuj sib tham sib tham li ntawd kaj ntug tag kis ces Cib khwb tau phem ntxiv thiab ntag. Cib txawm hu loo mus rau Ntxoov Xeeb hais tias, kuv me koj txiv, me honey, kuv me honey, koj puas tau sawv os? Ces nkawd kuj sib tham zoj zoj, puas tau noj mov, koj puas nco kuv, cas kuv nco nco koj tus me noov li, thiab cas kuv pw tsis taus li. Pw ntxeev tiaj khwb rwg xwb kuv nco koj tshaj plaws li, muab koj tus noov los tsij rau kuv lub a lais kom kuv ho zoo siab thiab. Hais zoj zoj rau Ntxoov Xeeb lauj, ces Ntxoov Xeeb zoo siab ces Ntxoov Xeeb tias yog li ntawd ces muab coj los tsij rau mam mam kho rau no ces Cib ntsaj tim no ces Ntxoov Xeeb ua Ntxoov Xeeb tiv ces hu ua ces zoo siab heev lawm ces ua yog Ntxoov Xeeb npab tag vwm tag li lawm. Ces Cib kuj tau ob peb hnub ntxiv ces Cib kuj hais tias, kuv me koj txiv, ua lub hab ci nqaij ntawd tsis tau muag lawm, tsis tau muag lawm ces lawv tsis muaj neeg yuav lawm ces kuv pom hais tias lwm yam yuav tau nyiaj tshaj plaws thiab tau ntau tshaj thiab tab sis nws tau ka lam me tab sis nws tau ntau ntau thiab tau tas li tas li no ces yog mus ua ib lub paj roj, ua ib lub paj roj mas koj yuav ib npag no rau hauv txog li 23 40 tuaj rau hauv mas ib hnub no ka lais ib lis no ka lais 500 xwb los 10 lis ka lais 5000 ces ib tug no koj ka lais txog tsib rau xees, ib hnub koj tau txog li 2 lab 3 lab lawm. Ces koj tsim lub ntawd rau kuv los as, es yog hais tias koj ho nyob tau tim koj, koj ho tos tau kuv mus no los haj yam zoo, koj ho tos lub sij hawm thaum koj tos tsis tau kuv no los ces kuv zov lub paj ntawd es kuv thiaj tau nyiaj siv, koj thiaj tsis pab tau pab kuv los pob. Yog Ntxoov Xeeb, kuv tsis tshuav nyiaj lawm es yuav ua cas no? Tam sim no koj tshuav li cas xwb mas kuv me koj txiv no no ces Ntxoov Xeeb kuj qhia tiag tias tam sim no kuv tshuav 10 phav xwb, kuv tshuav 10 phav ho kuv cov nyiaj hli twb tsis tau tawm thiab ne. Yog li ntawd no ces koj kuj tsis xav li cas no no ces kuv mus xyuas thaij ib qho av ntawm lawv kev tshuam ntawd tso kuv rau nram nroog tso, kuv muab thaij seb pom mob xum mob xum no ces kuv kom koj muab 10 phav koj coj los tsim ua lub paj nab mas ntawd no ces Ntxoov Xeeb kuj tias, kuv tos koj mas yeej yuav tsum yog li ib xyoos ntau thiaj tos tau koj, yog koj hais npaum koj lub hab ntawd koj los ua tsis tau lawm no no ces yuav muab muag li cas? Lub hab no ces yeej ua tas kim kim ces tsis muaj tus twg yuav lawm ces cia li muab tso rau qhov no, wb ua lub tod muab kaw rooj cia xwb. Ces lwm hnub ho tias ua tau tsis tau los ho qhib lub no ntxiv pab thiab, lub niag hab me me xwb no no ces Ntxoov Xeeb thiaj tias yog li ces koj mus thaij, koj mus thaij ntawm qhov chaw ntawm koj seb pom mob xum, yog mob xum no no ces koj xa tuaj kuv saib tso, yog zoo no ces kuv mam xa rau koj. Ces ua li los ua li los mas kuv me koj txiv, yog li ces kuv mus tam sim no tso kuv pab thaij rau koj saib. Ub, Ntxoov Xeeb nkawd tham no ces Cib nkawd muab tua kiag, tua kiag xov tooj ces Cib nqa loo xov tooj koob thaij duab mus thaij kiag ib qho chaw ntawm kev tshuam ntug kev puas yam ntag lauj. Ub, mus thaij kiag tau qhov ntawd dav fo ntag lauj, dav li 40 mev no ntev li rau xya caum mev ntawd ntag na. Tiaj tiaj zoo zoo nkauj ntawd thaij tag nrho. Ntawm qhov ntawd mas Hmoob yeej npaj tias Hmoob yuav los ua ib lub no paj nab mas rau ntawd, yeej paub tias Hmoob yuav ua lub paj nab mas rau qhov ntawd no ces nws cia li mus thaij qhov ntawd. Thaij xa kiag rau Ntxoov Xeeb saib ces peb plaub hnub xwb txog ntua Ntxoov Xeeb ces Ntxoov Xeeb saib tas Ntxoov Xeeb tias, Ub, qhov av koj thiab qhov chaw ntawm koj lawv muag tag nrho li cas mas? Qhov av no ces wb xauj xwb, wb xauj xwb tso li ob xyoos peb xyoos ntawd wb ua tau, ib ob xyoos ntawd wb ua tau ces wb mam muab yuav. Yog xauj lawm lawv hais ib xyoos li cas? Ib xyoos no ces lawv yuav li thaj tsam li 5 lab xwb ib xyoos na. Ces kuv mam muag kuv tej ntawd coj los mus thum rau thiab no kuv mam li ho npaj, koj mam ho npaj los pab kuv thiab ces wb them tau kawg. Cov paj ntswg ntawd los yeej them tas lawm, yog ib xyoos xwb ces wb tsis ntshai os, cov paj ntswg ntawd them tas lawm os, txhob txhawj, wb tseem tau kam lais ntau thiab. Koj sim muab laij seb mej ib tug no kam lais li no, ib tug no kam lais li no na, ces ib xyoos no wb kam lais npaum li no na, qhov ntawd koj tsis txaus them li os. No ces Ntxoov Xeeb kuj xav tias, Ub, yog li ntawd ces ua li ntawd los mas, tej zaum kuv ho tos tsis tau koj tuaj sai no los koj ho muag koj li koj, kuv ho tos tsis tau koj los kuv ho nrog koj nyob tim koj, ua li koj los kuj zoo kawg li mas. Ces Ntxoov Xeeb tias, Yog li ntawd ces kuv mus xa nyiaj rau koj. Ntxoov Xeeb mus thom kiag Ntxoov Xeeb cov nyiaj tag nrho xa kiag los rau Cib thiab. Xa kiag los rau Cib tag nrho ces Cib hais tias, Me honey, cia hnub puav no na kuv mus ntiav lawv ua, kuv mus ntiav lawv ua tso tau li cas no ces kuv mam muab thaij xa koj saib os. No ces nkawd yeej sib tham li ntawd ces, Koj txiv ne, koj saib na, lawv tab tom ua na, koj saib os, kuv nyob rau ntawm no los mas Hmoob ua ces nws mus nyob, Hmoob ua tsev xwb, Hmoob ua tsev xwb ces nrov ua nqaj nqug pem toj pem ces nws mus nyob nram no tham ces nrov ua nqaj nqug cuag ua tsev thiab xwb ces Ntxoov Xeeb kuj xav hais tias yog ces plaub tsib hnub ces mus thaij kiag qhov chaw ntawd lawv muab ua tau lub paj nab mas kiag tab tom koj kiag tau zoo, lawv muab ntaus kiag phem tooj rau muab nruab kiag roj rau ntawd ua chaw muag li ntawd kiag ntawd. Nws muab thaij xa tau daim nyuam qhuav pib daim txog lub nrab daim ua tau xa peb daim mus rau Ntxoov Xeeb saib ces Ntxoov Xeeb tias, Ub, yog li ces ua li koj xwb los mas. No no ces ub, ze kiag lub sij hawm Ntxoov Xeeb los ntag lauj. Ces nkawd tham zoo zoo ces hais tias nws qhov chaw ua lub paj nab mas ntawd mas mus ntawm lub zos ntawd mus rau nram qhov lub chaw paj nab mas ntawd mas yog mus li 4 xuab moos thiaj txog, rau qhov tsis ua ntawm nroog loj ntawd mus ib qho nyuag deb tsawv rau puag nram kev tshuam loj lawm. Ntawm lub nroog ntawd puag nrad tau muaj ib lub moos ob lub moos ntawd kem lawm mus ua puag nrad lawm thiaj tau muag. No ces ua li ntawd los tau no ces nkawd yeej sib tham nkawd ntev li ntawd los lawm ces Ntxoov Xeeb tias Ntxoov Xeeb yuav los no ces lub vij no yuav los no ces npaj tau ces nkawd yeej sib tham sib tham sib tham. Ntxoov Xeeb los txog ntua Thaib teb, Ntxoov Xeeb yeej tseem hu tau nws tib si. Los txog kiag hauv tshav nyooj Vav Tais los Ntxoov Xeeb yeej hu tau nws tib si. Los ces los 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 kiag txog rau ntawm qhov chaw nyob ntawd los hu yeej tau tib si. Tiam sis Ntxoov Xeeb los nrhiav tag thaj tsam ntawd ces cov paj nab mas muaj ntau lub li ntau lub. Los nrhiav tag los tsis pom li, ib me chim ces hu tau, ib me chim ces hu tsis tau lawm. No ces ub, Ntxoov Xeeb yeej xoo xais ntawd, Ntxoov Xeeb kuj xav hais tias ua ntshai tsam yog ois no nws dag xwb no. Ntxoov Xeeb los nrhiav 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 nws tos li ib vij ob vij ces tsis laib ces nws rov qab pais Vias, Ntxoov Xeeb mus Vias lawm. Ces Ntxoov Xeeb nyob nram Vias hu xov tooj rau nws ces kuj tsis laib li thiab. Lub caij ntawd mas no ze 30 lawm ces ntshe nws paub tias Ntxoov Xeeb los ces nws muab tus foom ntawd rho lawm na. Rho lawm ces Ntxoov Xeeb los nrhiav tsis tau li lauj. Nqa daim duab los nrhiav los nug los tsis muaj twg paub li lauj. Lub paj nab mas zoo no los tsis muaj tus twg paub li lauj no no ces Ntxoov Xeeb mus kiag rov qab rau Thaib teb, ya kiag Thaib teb, mus kab tes thaj tsam li ntawm 10 tawm hnub 20 hnub tej ces nws mam rov qab muab tus npawb nruab rau ces Ntxoov Xeeb mam rov qab hu tau nws hais tias, Cib, cas kuv hu tsis tau koj li, yog ua li cas lawm mas? No Cib tias, Ub, lub sij hawm no ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus ntaus nplej puag nram liaj lawm ces hnub kuv hu rau koj los hu tsis tau li, tsis muaj xam nyas li, kuv hu tsis tau rau koj li ces kuv nrog kuv niam nkawd mus ntaus nplej puag nram liaj lawm ces puag nrad ces mus ntaus no nplej lauj, mus pab kuv niam nkawd tu tsiaj tu txhuv nrad lauj no ces kuv thiaj tsis tau rau koj. Tu siab tshaj plaws tsis ntsib koj no ces thov txim ces hais ces ua ces Ntxoov Xeeb kuj xav hais tias yog li ntawd tiag no ces hu los nrog niam thiab txiv nkawd tham no los Cib muab Cib tus txiv nrog Ntxoov Xeeb tham ua no Cib niam Cib txiv rau Ntxoov Xeeb ces Ntxoov Xeeb kuj tham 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 tag ces kuj muaj chaw txawb chaw rau hais tias Cib kuj ntawd tiag no ces Ntxoov Xeeb kuj ntseeg. Ces npam no Ntxoov Xeeb kuj xav hais tias yog ntseeg lawm no no ces Ntxoov Xeeb kuj tsis xav ua li cas rau thiab kuj tsis xav li cas. Ces txij npam ntawd los ces Ntxoov Xeeb kuj txawm xav hais tias yog li ntawd ces kuv mus Mes Kas tso, hnub puav na kuv mus li tsib rau lub hli xwb tso kuv mam npaj siab kuv mam rov qab los dua no ces Ntxoov Xeeb txawm mus tid lawm. Thaum Ntxoov Xeeb mus txog rau tid ces nkawd rov qab sib tham npaum qub li lauj. Ces Ntxoov Xeeb hais tias yog li tias kuv tsis ntseeg koj lawm ces kom niam thiab txiv tuaj nrog koj nyob no no ces muab no Cib txiv, Cib tus txiv ntawd ua Cib niam Cib txiv, ho Cib niam no no ces muab tus niam hluas los ua no Cib niam, vim rau qhov lawv cov ntawd koj koom noj nyiaj ua ke no na. Ces hu los ces nrog tsis ntseeg Cib ne los muab nrog niam nrog txiv tham no ces txawm tham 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 li ntawd tau ib xyoos ntxiv thiab. Ces Cib kuj xav hais tias tau nyiaj ntau lawm ces kav liam tsis tshua tham no Ntxoov Xeeb lawm. Ces txog kiag rov qab txog kiag 30 lub xyoo tshiab ces Ntxoov Xeeb txawm rov qab los thiab ntag. Ntxoov Xeeb los ces Ntxoov Xeeb los txog ntua Vias Cas ces Ntxoov Xeeb tsuas hu tib tsab xov tooj tias koj nyob thaj tsam twg koj qhia tseeb kuv los nrhiav koj no ces nws qhia tag nrho rau xwb ces nws muab nws tus xov tooj dawj kiag ces Ntxoov Xeeb nrhiav tsis tau nws li lauj. Nrhiav tsis tau nws li lawm ces nws tsis qhib nws lub xov tooj li ces Ntxoov Xeeb los nrhiav tau nws tau muaj ntshe li ob peb vij tej tsis tau ces Ntxoov Xeeb chim chim Ntxoov Xeeb rov mus txog tsev. Ces Ntxoov Xeeb yeej hu tsis tau nws xov tooj txog niaj hnub niam no. Ces Ntxoov Xeeb cia li mus ua ib tug tib neeg npab tib tug neeg vwm. Ces tsis muaj vaj muaj tse li, Ntxoov Xeeb cov tub, tus tub hlob kuj muaj nyab lawm. Ces Ntxoov Xeeb cia li them tsis tau Ntxoov Xeeb lub tsev ntawd ces Ntxoov Xeeb cov tub muaj nyab lawm ces cia li mus xauj dua lub tsev tshiab ces Ntxoov Xeeb cia li mus ua li neeg nyob rau qab choj mus nyob rau ub rau no lawm xwb, mus nrog tub nrog nyab nyob los tsis haum luag li thiab. Ces ua li neeg siab luv ua li neeg siab no tsis ntev rau leej twg lawm, ua tsis teem li lawm, ua dab tsi los zoo nkaus ua tsis yog li, hais qhov twg los kuj tsis thwj li lawm. Ces Ntxoov Xeeb cia li ua neeg npab neeg vwm los ces lub xyoo no ces Ntxoov Xeeb mam li rov qab rais los ua tau ib tug neeg zoo. Ces Ntxoov Xeeb mam mus nrhiav tau laj tau kam thiab tau hauj lwm ua. Ces Ntxoov Xeeb thiaj muab piv ua ntuj nrag lus tias kom tseg txoj me kev tham hluas nkauj nyob hauv toj siab, es tso tej me duab zoo zoo nkauj mas ua yus siab ntsws qaug lais tag mas sim neej no npab thiab vwm tag, los yog raug luag dag nyiaj txiag poob tag vwm tag, yus tej poj niam me nyuam mob nrauj tag, ces ua neeg npab neeg vwm ua neeg tsis tseem ceeb lawm. Ces thiaj muab hais qhia rau ib co phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij sawv daws, kom txhob ua li Ntxoov Xeeb lawm. Sawv daws yuav tsum nco ntsoov hais tias ua qhov twg ua qhov tseeb. Muaj kwv muaj tij khov kho mam ua, yog tsis muaj kwv muaj tij khov kho mus saib mus xyuas, ces txhob mus tham txhob mus ua li ntawd lawm, es lub neej no thiaj tsis liam li Ntxoov Xeeb. Ntxoov Xeeb ces raug ib tug mob los yog raug ib teg npe muaj ceem duav mas luag li luag lawm xwb. Ntxoov Xeeb ces ua ris rawv tus mob ntawd ntshe txog hnub Ntxoov Xeeb av luaj quas mas Ntxoov Xeeb thiaj li dim Ntxoov Xeeb no tus mob ntawd lawm xwb. Yog li ntawd muab hais rau tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij sawv daws, peb tau mloog ua kev lom zem thiab peb tau mloog ua kev kawm. Yog li kuj ua tsaug cov niam cov txiv cov phooj cov ywg txhua txhua leej txhua txhua tus, nej nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus no. Ua tsaug ntau ntau na, kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, khwv dab tsi kom tau dab tsi raws li koj lub siab nyiam thiab koj lub siab xav. Thov kom koj tsev neeg tsuas noj qab nyob zoo xwb. Zoo siab lwm lub sij hawm lwm zaus kuv mam rov qab los piav dua rau peb sawv daws tau mloog na. Thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Koj yog tus mloog kom koj khwv nyiaj khwv txiaj kom tau xwb. Thov ua tsaug lub sij hawm koj los mloog kuv los koom kuv. Thov kom koj noj qab nyob zoo na.